Ni bula kei kemuni na marama bale, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena dua saka tale na dua ni gauna oqo, na nomuni lalakai ni noda tabacakacaka iTaukei ena isevu ni siga ni Turaga ena vula o Okosita, eda sa donumaka saka tiko ena loma ni yabaki oqo 2018. Sa vagolei saka tiko na vakabula kei na vakayadra kei na itikotiko ni liu ni veiliutaki ni noda matanitu. Ni sa bula, ni sa yadra na turaga na peresitedi ni noda vanua kei na nomuni matavuvale. Ni sa bula, ni sa yadra vinaka saka tale ga na turaga na iliuliu ni noda matanitu ena nomuni tutu saka tale ga vaka minisita ni tabacakacaka iTaukei kei na suka. Sa vagolei saka tiko ena nomuni wase ni gauna oqo na veikidavaki kei na vakavinavinaka levu ena itavi levu ni veiliutaki ni sa veiliutaki saka tiko kina ena noda vanua, vakauasivi na itavi bibi sa mai vakatokai saka tiko vei kemuni, vataqari vata na kena itavi ena vuku ni matabose yacova vata kei vuravura ena vuku ni draki veisau, vaka saka tale ga kina ena vuku ni leqa tubukoso. Ni sa bula, ni sa yadra vinaka na turaga na veiliutaki ena noda veidelaniyavu ni yavu tabu ena noda vanua lomani e Viti, noqu valelevu i Kubuna, nodrau tikotiko saka na gone turaga na Vunivalu, na Tui Kaba, na Vunivalu, na valelevu i Burebasaga, nodrau tikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu, vaka saka tale ga kina na matanitu veiwekani e Cokovata, qaqa na Tovata. Ni sa bula, ni sa yadra vinaka na qase ni lotu ena noda vanua lomani e Viti, na vakabauta vaKarisito. A vagolei saka tiko ena nomuni wase ni gauna oqo na veikidavaki kei na vakavinavinaka levu ena itavi levu e virikaukawataki saka tiko kina na itavi duidui eda vakaitavitaki keda saka tiko kina ena vuku ni noda vanua lomani e Viti. Ni sa bula vinaka saka tale ga na turaga veiliutaki ena loma ni tabacakacaka iTaukei, turaga na Vunivola Tudei ni tabacakacaka iTaukei, ni bula vinaka. Ni bula vinaka saka tale ga na turaga na ivukevuke ni Vunivola Tudei, na ivukevuke ni Vunilawa, vei kemuni na turaga Roko Tui ena loma ni noda veiyasana e 14, ni yadra vinaka. Turaga na iliuliu ni veitarogi vanua, vinaka vakalevu na itavi vinaka ni vakaitavitaki kemuni saka tiko kina ena vuku ni valenivolavola dokai, na valenivolavola ni veitarogi vanua ena noda vanua lomani e Viti. Ni sa bula vinaka saka tale ga na turaga ni koro, na matanitikina ena noda vanua lomani e Viti, 1171 na kena koro, 180 vakacaca na kena tikina. Sa vagolei saka tiko yani kina na vakabula kei na vakayadra ena mataka ni siga ni Turaga talei edaidai. Ni tekitaki ni nomuni lalakai ena macawa oqo, eda na siko saka tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu ena itavi duidui e qaravi saka tiko ena vuku ni loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Vei kemuni na turaga kei na marama, dua na ulutaga kuruseti saka tiko na noda Viti, vaka saka tale ga kina na kena sa vakadinadinataki ena noda vuravura na veika me baleta na draki veisau. Na itavi cava mada ena rawa ni da vakaitavitaki keda kina me baleta na ulutaga levu oqo, na draki veisau? Vuqa saka tiko na kena itukutuku e tabaki, e volai tale tu ga na kena itukutuku raraba me baleta na draki veisau e sotava saka tiko na noda vanua, vaka saka tale ga kina noda vuravura, ka da vakavinavinaka ni tiko kina na noda itavi ena kena maroroi na noda vanua. E sa dredre tiko mai na gauna oqo na bula e Viti. Sa lailai tale ga na vua ni qele, sa dau mamaca na meda wai ni gunu, dredre na kena kau. Na veika eso me tara kina na noda vale, vakatorocaketaki kina na noda bula. Sa levu na waluvu, sa vakacacana na noda itikotiko edaidai. Vaka saka tale ga kina na ivurevure ni bula sa i koya na noda iteitei. Ia na noda bula ena veisiga e rawa sara tiko ga mai ena veika bula, se na noda iyaubula ka tu vakavolivoliti keda ena vuku ni vanua. Ka vaka saka tale ga kina na kena vakayagataki na wasawasa ena vuku ni kakana ka rawa mai kina me rawa na bula. Ia ni sa levu tiko ga na noda vakayagataka na veika kece oqo, sa vaka meda guilecava ni tiko kina e dua na itavi e dodonu meda karona ka vakamareqeta na veika vakavolivoliti kece, ni oqori ga na itavi dina e dodonu meda qarava, meda vakanananu kina na veika solia vei keda na Kalou bula, sa i koya na noda iyaubula ka dodonu meda maroroya. E dua vei ira na leqa levu e sa tara tu na noda vanua ena gauna edaidai, sa i koya na kena benuci na noda veivanua. Sega ni dua vei keda e vulagi ena ulutaga oqo, na benu se na kena benuci na noda veitikotiko. Vei kemuni na turaga kei na marama, keda gole mai na loma ni koro levu o Suva, se da gole tale ga na noda veitikotiko vakaitaukei, sega ni dua e vakacala na itukutuku oqo, na levu ni benu era sa tu vakaveitalia. Ia na gauna oqo, ena yaga me kau mai vakavoleka vei kemuni e dua na itakitaki ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena vuku ni kena qaravi saka tiko na cakacaka levu ni kena sagai mada ga me maroroi na benu, me rawa ni kakua ni benuci kina na noda veikoro, na noda uciwai, vaka saka tale ga kina na noda veibaravi kei na noda wasabula. Na benu ca e sa vaka mai me dua na ka e dau vakawaletaki ka sega ni dau vakasamataki beka na kena rairai ca na vanua se na ituvaki ni koro ena vuku ni maroroi ni benu, ka sa vakavuna tu na rairai ca na noda koro, vakauasivi na noda koro turaga e Suva kei na veikoro vakavalagi tale eso, ni ra dau taleva na saravanua me ivurevure ni noda ilavo vei ira na dau vakayagataka na saravanua ena noda vanua. Ena itakitaki ena mataka ni siga ni Turaga edaidai, au na sureti keda meda na vakarorogo mada na itakitaki mai na loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena vuku ni takitaki mai na koro vakaturaga Matanaivere, ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena kena tikina o Namara. Rau dabe saka tiko ena noqu wase ni gauna oqo, Samurai Kadroka kei na matanitikina mai Namara, se kai Mua, Duadua ki Bau, na matanitikina vakaturaga mai Namara. Me rau na veitalanoa saka tiko yani ena vuku ni tuvatuva me baleta na kena maroroi saka tiko na tubenu ena vuku ni koro vakaturaga mai Matanaivere. Ni bera au sa na sureta na matanitikina me dua mada ga na nodra itavi lekaleka ena vuku ni veika sa qaravi tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Vinaka saka vakalevu na taba. Au vakabula saka tiko na itikotiko vakaturaga, na itikotiko na gone turaga na Roko Tui Veikau. Vakabula saka tale tiko ga ena loma ni yavusa e ono e vakarurugi ena lewa vakaturaga na gone turaga na Roko Tui Veikau. Vakabula saka tale tiko ga vei ira na lewe ni vanua vakaturaga o Namara era tiko ena veiyasai Viti. Gone edaidai era vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Na baleta saka tiko na benu ena yabaki sa oti, a bose ni yasana mai Bau, kau sega mai kina na itukutuku a vakaitavi saka tiko kina na yasana me baleta na benu, na kena maroroi na benu. Oti saka na bose ni yasana saka ya, au lai kerea na bose vanua vakaturaga, na bose vanua na gone turaga Roko Tui Veikau, me sa kau yani na iulutaga oqo me lai cakacakataki ena koro vakaturaga o Matanaivere. A saka Ratu Natoba na kena sagai tiko ga me cakacakataki na lewa ni bose ni yasana ena kena maroroi tiko na benu. Sa vakadonuya na bose vanua vakaturaga, sa qai lai cakacakataki Matanaivere na kena maroroi na benu, ka ratou ciqoma vinaka sara na yavusa vakaturaga o Nawai-Novo ena loma ni kena koro vakaturaga o Matanaivere me yacova saka tiko. Na koro vinaka vakalevu matanitikina na veivakadeitaki ena vuku ni itavi ni matabose ni yasana. A vakasaka tale ga kina ni koto kina na nomuni itavi na matanitikina na kena vakadewataki sobu na lewa ni bose ni yasana. A vakayacori na yanuyanu turaga mai Bau me baleta na vuku ni benu. Au vakabauta na veitavi kina na nodatou gone yalewa na vuku ni veiqaravi me baleta na draki ni veisau, vosa tale ga kina na iyaubula, na ivakalesilesi ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, talei Koco Vanua. Ena nona vakaitavi saka tiko na matabose ni yasana vakaturaga mai Bau na kena lai vakaraitaki saka tiko vei ira na veika me baleta na noda iyaubula ka vusu dua vei ira na kena benuci na noda veitikotiko vakaturaga. Sa da tekivu na nodatou veitalanoa ena mataka nikua, au na sureta na itokani Samurai Kadroka. Turaga ni tani, vakamacalataka mada na ituvaki ni koro ni se bera ni nomudou sasaga ni kena mai tekivu na cakacaka oqo ni maroroi ni benu. Sa vinaka saka vakalevu, ni sa bula saka na gone turaga na vuki ni talai ena Fijian Affairs. O Samurai Kadroka, au qai sa tu mai na koro vakaturaga o Matanaivere ena tikina vakaturaga o Namara, na yasana vakaturaga o Tailevu. Vakabula saka tiko e liu vua na gone turaga na Roko Tui Veikau kei na yavusa saka e ono, cokoti vata saka tiko na loma ni tikina. Bula vinaka saka tale ga na wekaqu na lewe ni koro yadua. Ka ni marau saka vei keitou na mataka vinaka nikua ni soli tiko na galala me keitou cabe cake saka mai na loma ni tikotiko vakaturaga oqo, vakamatanitu, me mai cauraki saka tiko ena so na sasaga lalai ka ratou liutaka saka tiko ena valenivolavola ni yasana i Tailevu, ra tiko e Nausori, me baleta saka tiko na benu. Ni sa bula vinaka saka. Na yaga mo ni na talanoataka naita na veika sa qaravi tiko na gauna oqo na matanitaro gadreva mo ni sauma. Ni vakamacalataka mada na ituvaki ni nomuni koro ni bera ni nomudou sasaga na kena tekivutaki na maroroi ni benu. Vinaka saka vakalevu. Na mua ni yabaki na vula o January, ratou gole saka yani na turaga Roko Levu i Tailevu ina koro. Ratou qai vata saka tiko yani na gone marama na conservation officer. Lai tukuni saka vei keimami ni dua na bose vakasauri sa yakavi toka. Keimami kurabui vakalevu, e so vei keimami e torotoro qe sara ga na yalona ni sa vakadewataki vei keimami ni na ivakatagedegede ni benu sa tiko loma ni koro, sa tiko sara ga dua na vanua sa ririkotaki tiko na vakalevu, ni na rawa ni veitauvi kina vakalevu na mate. Ni kila vinaka tiko na leptospirosis, baleta na kena sega ni darami tiko na ivava ni mavoa tiko na yava ni koya lako lai vakania na vuaka. A butuka tale tiko ga na uciwai e sa Ra dau benuci tu vakalevu. Ia na gauna sa vakaraitaki saka mai kina na itaba ka ratou a sa muria toka mai na loma ni vica na vula, ratou qai viritaka vei keimami na dua na presentation. Sa warai sara ga ni dua e vosa rawa. Baleta na itaba sa tukuna kece sara ga vakadodonu na dina ni veika keimami sa raica tu. Sa mani solia vei keitou dua na gauna yalataki na turaga na Roko me keitou vakavinakataka na neitou itikotiko. Me tekivu saka mai na vula o January, keimami sa qai bose, keimami dabe, keimami bose, keimami veivosaki, sa lai vakananumi me keimami sa wasea va na neimami koro. Me ratou vakaturi tale ga eratou lewe va na turaga ni koro lalai me ratou vukea na turaga ni koro levu na loma ni koro. Ena kena sagai me vakasavasavataki na benu kece ko tu na veisala ni koro kece vakayadudua na neimami tikotiko. Kemuni na ni kila tiko na bula vakavanua e ka dredre tiko me dua me ciqoma kevaka e kau yani dua na itukutuku ni veisau me lako mai tuba, vakabibi kevaka lako tiko mai na matanitu, dau levu na taro ra dau vakataroga tu se baci cava tale kau mai qori. Ia, era dre ga, era na dre tiko, na sasamaki kemuni sa cariba vaka ga e kama na gasau. Qo ra liutaka sara tiko ga o ratou na turaga ni koro lalai qo, ratou se gone, ratou tiko na yabaki 19 ki na 23. Nodratou kitaka na nodratou dui sasaga me sa tekivu samaki na benu. A qai wase va na boundaries kece ni loma ni koro, qai wase na nodratou area of responsibilities, sa qai soli vei iratou na nodratou responsibilities me ratou raica. Me na veioti na veivula taucoko, me na otioti ni siga, me na qai caka kina na rai koro. Na rai koro me wili tiko kina o turaga ni koro, o ratou kece na turaga ni koro lalai, o nasi ni koro, o nasi ni tikina, bau wili tale tiko ga kina na nodra mata na marama. Baleta me na rawa ni qai soli tiko dua na maka, 100 na pasede, na kena iwasewase vakaduadua na veika kece me na qaravi. Tekivu sara ga mai loma ni vale. E kauta wavoki tuba. Yaco sara na saula ni veikoro. Ni tou kitaka tiko na cakacaka qo kemuni. E ka ni marautaki vakalevu, sa oti beka qo vei keitou e ono na vula. Na otioti ni nona siko yani na marama nasi ni tikina. Ena vula sa oti, sa tukuna o koya, sa sega tale ni qai rawa ni dua na ka au tukuna. Na koro qo sa savasava sara ga mai na kena ivakatagedegede. Au a raica na gauna, otioti ni gauna au lako mai kina i ke na yabaki sa oti. Vakasogo toka na veisau me cava toka mai qo. Keitou sa tomana tiko vakayadudua na kena usutu kece vakadua na vula Diseba. Keitou na solia tiko dua na icocovi vua na koro koya e savasava, e winitaka vakalevu na poidi. Me na soli saka vua dua na icocovi, kena levu beka e 250 na dola. Na dua beka na manumanu na soli vua na tiki ni koro ya me ratou na marautaka kina na nodratou sasaga. Qo turaga naita na loma ni koro ga Mataveiveira qai vintai vakava. Na vula Diseba na qai namaki me na qai soli kina na 250 vata kei na dua na manumanu. Me dole na nodra maroroya na veika bula ga tiko vua. Turaga naita, sega ni dua e vakua na itukutuku, na dina itukutuku dina taucoko ni vakaraitaka tiko. Na gauna daru veitalanoa tiko kina qo, qo sa sivi tiko na 8 ena 17 na miniti. Ena noda vakarorogo tiko ena mataka ni siga na Turaga ena vakarau noda cabe ki valenilotu. Vakabauta na siga tarava na siga ni mataka na siga Moniti. Levu vei keda tou qaravi kina na cakacaka vakoro. Dua na itukutuku dina o ni tukuna tiko qo, e sega vakadua ni se bau da raica me cakacakataki vakawasoma na kena tomi na benu. Vakavinavinaka tiko na nomuni tabacakacaka iTaukei ni sa cavuikalawa na nodatou loma ni koro vakaturaga Mataveiveira ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Ena kena tutaki saka tiko na cakacaka levu ni kena maroroi na noda iyaubula vakauasivi se keda na kawatamata eda bula donumaka saka tiko na gauna nikua. Ena vuku ni siga kei Mataveiveira ena siga ni mataka. Na cakacaka qo sega ni cakacaka rawarawa. O ni tukuna saka tiko ni na gauna sa vakaraitaki oti kina vei kemudou vaka ga e cariba na cava na kena sa qaravi na tebitebe. O ni tukuna tale tiko ga ni tiko eso na dredre. Eso era dau tukuna na noda veikoro me ra dau saqata eso na ituvatuva e dau kau mai na taudaku ni veika e qarava na koro me veisautaka na ivakarau ni koro. Na cava e vakayacori ko e rawa kina ni ra dau vata kina na lewe ni koro me ra tomika na benu me vaka na kena itukutuku sa veivakadeitaki tiko kina nomudou nasi ni tikina? Vinaka saka vakalevu. I kemuni keitou vakayagataki ira saka na youth. Keitou sotava na dredre ni tiko na tabaqase ko sa ra cici vakamakawa saka tu mai na vanua. Keimami vakavinavinaka saka tiko vakalevu na oca ra sa sotava saka mai na veiyabaki kece sa sivi. Keitou sa qai raica saka tiko ni dredre tiko na toso baleta ni warai saka tiko ni ra sema saka tiko vata kei na valenivolavola ni yasana e Tailevu, tiko e Nausori, vata vakabibi sara na kena sema saka tiko na vakanananu ni tamata vakayadua na loma ni koro kei na veisau sa kitaka saka tiko oqo vei keda na noda matanitu levu. Sa keitou mani nanuma me keitou sa digitaki ira mada na gone lalai me keitou vakatovolea. Na gauna keitou sa cakava kina na cakacaka oqo kemuni, sa ra qai vakatorotoro qai tale tu mai na lomadra na qase ni sa ra raica na veika kece sa caka. Io, toso tiko na neimami sasamaki, eratou warai saka tiko ni wele na tiko i valenivolavola ni yasana. Oti ga rua na vula eratou sa lesu tale yani me ratou raica lesu tale yani na, me ratou vata vakadinadinataka se sa yaco dina na veisau se sega. Marau vakalevu ni gauna a kau yani kina neimami iyaya ni sasamaki, eratou fund-taka na UNDP, e rauta tiko e 2000 vakacaca na dola. Na nodratou veivuke ga na valenivolavola ni yasana. Qai vakadewataki kina vei keimami na turaga Rokolevu mai Tailevu ni dua na tamani veisau levu sa raica na loma ni koro. Tekivu ga na nona curuma mai na gaunisala me yacova mai na wavu, me sa tekivu curuma mai na loma ni koro. E sa savasava sara ga me vaka na kena sotava o koya na otioti ni gauna a curu yani kina kea na Janueri. Dina sara na veika ni tukuna tiko, sega ni dua e vakua na veika sa tukuna oti tale tu ga ni vola ena ligadra ga na cauravou kei na turaga ni qali ena bula kina na vanua. Vei kemuni na turaga bale kei na marama bale, na turaga na marama ni vakarorogo saka tiko mai ena mataka ni siga ni Turaga nikua. Vuqa vei ira na dau itabagone se na isoqosoqo ni tabagone era dau vakuai ena so na cakacaka, ena so na cakacaka tale ga na cakacaka ni vakatulewa. Qaravi saka tiko na noda koro, da vakavinavinaka na itukutuku rogorogo vinaka rogo mai Matamaivere ena mataka ni siga ni Turaga edaidai, na nodra vakayagataki ni tabagone ena nodra tutaka na cakacaka ni kena maroroi na nodra koro ena nodra koro tu ga ena veisiga ni mataka. Turaga naita, na taro via taroga vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Au vakabauta na cava soti eso na veika qai vakayacori me mai wali kina. Au vakabauta ni sega ni oti ga dou sa tu cake sa caka na cakacaka. Na cava eso na ka dou a qarava vata na tabagone kei na komiti ni koro ni bera ni qai vakataucokotaki na cakacaka ni kena maroroi na koro? Vinaka saka vakalevu. Matai ni ka ratou vakatututaka saka na valenivolavola ni yasana me caka saka na vuli. Qai na rairai na veisau saka kina na vakanananu. Sa qai tekivu na vuli ena vula o February, gole saka yani kina na dua na ivakalesilesi na loma ni ministry ni iTaukei Affairs. Qai lai tauyavutaka na vuli na sauvaki ni vanua. Ko na vuli qo kemuni, o yau mada na noqu bula vata kei au na loma ni 30 na yabaki na veiqaravi tu na loma ni mataivalu. Na vuli qo e dolava sara ga na mataqu baleta niu sa qai mosi tu vei au na levu ni gauna au vakalusia ena kena vakaweleweletaki tu ka vakasabusabutaki tu na noda iyau bula. Me tekivu sara ga mai na ulu ni delana, sirova sobu mai na baba, kauta mai na veitokai tua, sirova sobu na loma ni uciwai, drodro sobu mai me yaco mai waitui, yaco sara i cakau, yaco sara na wasawasa bula. Da qai vakakila tu na veika da vakacakava tu na veisiga e vakamatea tu ga na vurevure sara ga ni noda kakana kei na vurevure ni noda bula. Na itukutuku oqo sa qai terebu kina vei keimami me keimami sa tekivu ririkotaka na cakava na vakabibi tiko na takau, na vakamakama. Baleta ni kila i liu se bera na karisini, se bera kece na veika kece qo loma ni koro. Kemuni au a qai tola mai qo na buka. Sa matau tu kina vei ira na veitaba tamata tabu saka yani, ra bula saka tu na koro na tata. Na gauna sa yaco saka kina ka qo, e vakasauri ga, vakasauri na kena vaka e lutu sobu mai na vakatagedegede ni takau. E wili sara tiko kina qo na kena dau vakayagataki tiko vakalevu na ta na dogo me buka ni lovo. Gauna qo sa warai sara ga ni qo e raica tale ni dua me qai taya tiko na dogo. Keimami sa vakavinavinakataka saka tiko vakalevu. Ni gauna tale ga e caka tiko kina na vuli qo, e caka tale tiko ga dua na vakadidike ena neimami loma ni veikau, ka ratou sa cakava oti na survey na conservation officer. Me laurai mai kina na kau bula, na kau makawa ko ra tu na loma ni vanua me maroroi, me taqomaki. Sa biu vaivola vata kei na kena itaba, sa lako tale ga e dua na village profile me vakadidiketaki vakamatailalai na levu ni wiliwili ni tamata kei na cava soti era tu loma ni koro. Na gauna oqo kemuni, oqo na koro lailai oqo e 160 vakacaca saka tu ga na lewena. Me tekivu mai vei koya qase duadua me yaco sara vua na pepe lailai. Keimami marau vakalevu ni kau saka mai na veivakararamataki oqo, a tiko saka tale tu ga oqo na turaga na mata ni tikina. Dua saka na siga keimami sa kidacala sa tukuni yani vaqo me keimami vakavakarau ni sa vakarau gole saka yani na matabose levu ni yaubula ni yasana vakaturaga o Tailevu. Me sa lai caka saka na koro na bose. A liutaki ira saka tiko na gone turaga o minisita vakacegu o Lagisi Odelana. Ia keimami na siga oqo kemuni e vaka ga na siga ni vakacecegu, na siga ni turaga. E vakagalu sara ga na loma ni koro, sa ra lai vuli kece na gone, na vanua e caka saka kina na bose, warai sara ga ni dua na rorogo tavidi e rogo kina. O ira kece na veiqaravi, ra tiko kece saka tiko ga mai ra, na bose e caka saka mai cake. Sa ra qai cemuraka saka tiko i ke na lewe ni matabose vakaturaga saka oqo, na bibi saka na kena maroroi na yaubula. Au duadua beka ga na lewe ni koro, au bau solia saka tu vei au na veivakadonui meu dabe saka tiko na loma ni matabose oqo. Au sa galu saka ga, au qoroqoro, e tarai au saka tale tiko ga vakalevu na madua, baleta na vuku ni tovo keimami vakayacora saka tiko, na kena vakadravudravutaki keimami saka tiko ga. Na kena vakalailaitaki tiko na iyau a sa tu makawa saka tu mai. Ia, sa toso saka tiko na vuli, sa mani na bose, sa mani tukuna saka tale na chairman ni bose me na dua na gauna me caka tale na awareness program baleta na veisau saka ni draki. Sa qai ratou veivakadonui saka tale na ministry vakaturaga saka oqo, me ratou qai saka tale yani, qai lai veivakatavulici saka e dua na ivakalesilesi mai na FILMA. Koya saka oqo sa qai sogota vakadua na gusu keimami. Baleta ni sa vakamatatataka sara ga vakamatailalai na veika kece ko keimami vunitaka tu ni sini nanumi beka ni sini kilai ena tikina, loma ni tikina mada ga se kilai i tuba. E ceburaki sara ga vakadua na nona tu loma na turaga oqo. Keimami sa qai kila na nona buta tu na nona vakanananu ni sa lomaleqataka vakalevu tiko na matanitu na yasana, vakabibi na veikorokoro, ena neimami sa vakayavuya tiko vua ni vakatotolo na iyaubula. Na siga saka ya, au rawa ni tukuna vakadodonu saka vei kemuni, ni vosoti au, au sa qai taura rawa na ibalebale ni tuku ni vakabalavu ni FILMA, na Fiji Locally Marine Managed Area, kena vakabalavu saka na FILMA. Vinaka saka vakalevu. Dua na ka na benu, dua cakaiwai. Au na tukuna vakadodonu saka vei kemuni, sa tiko mai na tata mai loma ni vanua na benu cakaiwai. Na benu kece oqo kemuni, keimami muria tiko ga dua na sala ni wai, ko qai lai botea yani me qai curu mai yani na Bau Basin. Ra dabe saka tu mai kina na turaga o Bau vata kei Ciwa, na vanua oqo. Ni na kila na ka ga e drodro mai uciwai ena tini saka i wasawasa. Keimami lai siwa vata tale tiko mai na ika, ko era kania saka tiko ga na benu ga ko keimami biuta tiko yani. Sa ka ni kurabui saka vei au, vei keimami na so, na gauna sa vosa saka kina na gone turaga na health inspector levu vei keimami, ni sega ni dua saka e tauvimate na gauna balavu keimami bula tiko mai kina. Me rawa ni vakatetea na mate, me keimami tauvimate kece na lewe ni koro, me tete na neimami na mate oqo na loma ni tikina, neimami veitosoyaki tiko saka tiko mai Nausori, na mai tete kina na mate, dua na mate ga keimami kauta mai na leptospirosis, se mate ni namu, se cava saka tale keimami kauta saka tiko mai. Keimami sa raici ko sivia sara ga, keimami sa mai galu saka tu ga vakabalavu. Keimami sa qai saga saka tiko vakaukauwa me keimami vakalailaitaka na veisiga taucoko na kena maroroi na benu. Ia, au marau vakalevu ni tiko saka tale tiko ga qo na mata ni tikina vata kei na marama na conservation officer. Ena yabaki sa oti ratou a vakacuru mai na dua na vuli lekaleka, qai saka yani kina o ratou na Global Vision International. Qo e dua na international NGO. E ravi kotora sara tiko ga qo na United Nations. Ka ratou vakaitavi sara tiko mai qo mai Silana, mai Dawasamu, na tikina makawa o Dawasamu. Ratou sa qai mai vunautaka tiko na kena manage-taki beka vavalagi na kena vosa na benu. Reduce, reuse, recycle. Na tolu na R. Kemuni qo keimami mai cava tiko na gauna daru veitalanoa tiko qo sa dabe saka tiko na neitou recycle point. Sa tekivu tawa saka tiko ko na bin bag levu ko ra dau biu saka tu mada ga kina i liu na tavai ni Coke ma lala. Na kava ni jinika, sa tekivu tawa sara tu qo, vakabauta sa viavia voleka sara tiko qo na sinai, sa oti saka tiko qo na tolu na vula vakacaca na kena tawa tiko. Sa tekivu caka saka tale tiko ga qo na compost, me na benu kece ni kakana, me ra biu saka tiko ga vakadua e dua na vanua, me sa qai tekivu waki tiko vavinaka, me vakarautaki me maniwa saka tiko ni kakana draudrau e tei saka tiko na koro, me vaka na kaveti, na rourou, na bele, na so na baigani, na tomata, na ka saka ga da kania tiko veisiga. Sa keimami veisisivitaka saka tiko qo se o cei duadua e kaukauwa na nona maniwa. Ka dina taucoko saka, o tiko saka na itaba, e vakadinadinataki saka tiko. Ena qai soli saka mai vua na marama na conservation officer me mai vakadinadina saka tiko. Qai muria saka tale ga mai ya ni lako dua na lesson learned program me keimami qai saka me keimami sarasara i Dawasamu. Au dua saka na ka au kerekere vei ira kece na gone ra vakatelefoni tiko me ra veitaba saka mai. Na program ya sa tiko mai kea sa vakadinadinataka tiko o Viti raraba na gauna saka qo ni sa sivia saka tiko mai tolu vakacaca na yabaki na kena cici tiko. Ra kidacala mada ga ira ni tu saka loma ni koro vakaturaga saka mai Silana e sivia 30 vakacaca na kai valagi, na marama, na turaga. Era na qai saka mai vua na veidui veimatanitu ka ra mai cuqena saka tiko na kena vakalailaitaki na benu. Na koro saka qo warai saka sara ga ni qai dua tale na tiki ni mase se lailai se kavuru ni tavako se dua na pepa. Se o qai saka tu lava qo loma ni rara sa raica tu na qasivi ni sa ra qasi tu ni dela ni qele. Na kena savasava. Keimami sa marau vakalevu, sa qai saka tu na kena talanoa ni tu ni sala, e qo tekivu sala me cakau qai cabe vakadua me yaco i Baba. Ko nodra lesu saka mai ya, sa ra qai mai talaucaka saka kece na ka qo, keimami sa qai solia vei keimami dua na gauna me keimami veimoiyaki. Baleta me keimami vakadodonutaki keimami, me keimami tuvatuva, me muria saka tiko ga na model beka e rawa ni vakadewataka, ke o ratou a cakava saka tiko mai qo mai Silana. Vakavinavinaka saka tiko vakalevu ni keitou sasaga saka tiko keitou, keitou sega ni sasaga wale saka tiko, e tiko saka na veivuke. Keitou sa qai raica saka tiko mai vakamalua na ituvatuva e biuta saka tiko ena matanitu levu, siro sobu saka yani vua na volavola ni yasana, e qai sobu saka tiko yani vua na tikina o Namara, a keimami lai kalougata saka tiko na tiko saka mai loma ni koro. Naita Samu, ni vosota ni sa dina na vosa oqo ni sa vagauna na ka kece ga. Nodaru porokaramu oqo e 30 ga na miniti e dau soli kina ena vuku ni lalakai ni tabacakacaka iTaukei. Vei kemuni na turaga kei na marama ni rogoca saka tiko oqo na talei ni veika e talanoataki saka tiko ni yaco na veisau. Ni da veitauriligataka vata ka da solevaka na veika ga da kilai kina na kawa iTaukei, na cakacaka ni solesolevaki. Me vaka na italanoa rogorogo vinaka rogo saka tiko mai na loma ni yasana vakaturaga o Tailevu ena kena koro mai Mata mai Vere. Au na sureti kemuni turaga naita, dua ga na nomuni itavi lekaleka ni bera ni na sureta na turaga mata ni tikina me dua mada ga na nodra itavi ena vuku ni loma ni yasana vakaturaga o Tailevu ena vuku ni nodatou porokaramu ena mataka ni siga ni Turaga. Edaidai, na cava na veika o ni via tataunaka ena gauna oqo, vakauasivi nodra vakayagataki tiko na itabagone ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ena kena maroroi na noda iyaubula? Na sa vakalevu. Ni sa vakarorogo saka tiko na turaga bale saka kei Viti ena veiyasana saka raraba, ni vakarorogo saka tiko na dau taleitaka na porokaramu oqo. Na matalei saka nikua, au vinakata saka ga meu vakadewataka, dina ni tiko saka na dredre na noda dui korokoro vakayadudua. Ia na dredre saka qo meda botea. Kevaka da na vakamalumalumu tiko, da na vagogo tiko, ena warai ni rawa saka na tubu cake. Sa dua na gauna sasaga balavu sa ra saga mai na tukada, sa ra yaco mai dua na ivatagedegede, sa ra tosoya mai na tamada, sa yaco mai dua na vatagedegede, sa noda gauna saka ni veiqaravi qo. Me kakua saka ni da guce, me kakua saka ni da malumalumu. Ni vakataudeti keda saka tiko na Kalou bula, ko bulia na lomalagi kei na vuravura. Me da qarava saka tiko na noda yaubula e vuravura oqo, ni yalovinaka saka, ni kakua ni vakamalumalumu. Na veisau ena qai yaco ga mai kevaka e dua e taleitaka se sega. Na matanitu saka oqo, kevaka e dua saka qai vakadridriwai tiko, warai ni muria saka na icavukalawa sa lako saka tiko oqo, sa warai ni macala. Sa warai tale ni macala na cava tale me qai tukuni. Keimami sa vakila tu na kena tatasogosogo tu mai vei keimami na veivakatorocaketaki vata kei na veivuke mai na veitabagauna sa qai saka mai liu. Ia na siga daidai, na kena tadolo laivi mai vei keimami na bula galala ni veika kece sa vakarautaki tu mai oqo, e sa malumalumu saka ga kevaka e dua e dabe tu ga sa sega ni ciqoma na veivakatorocaketaki sa qai saka tiko yani. Vakabibi saka tiko oqo na kena sagai tiko vakalevu sara me vakalailaitaki na benu na noda itikotiko. Vaka sa beka ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Samu Rai Kadroka, na vunikoro vakaturaga mai Matamaivere. Ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, na kena cakacaka tiko saka tiko na kena maroroi na yaubula. Vakauasivi na nodra vakayagataki saka tiko na icauravou ena kena tutaki saka tiko na cakacaka ni kena maroroi na yaubula me vurevure tale tiko ni bula ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena kena koro mai Matamaivere. Turaga na Matanitikina, Sakaia Muadudukebau, vakabauta ni sa tiko na nomuni itavi ena gauna oqo. Dua mada ga nomuni itavi lekaleka ni bera ni qai mai vakacavari na noda wase ni gauna oqo. Vinaka, Ratu Natoba. Na mataka ni siga vinaka edaidai, o Namara e ono na koro. Na Vualevu. E ono tale ga na kena yavusa. Na gauna oqo Namara, e sa ra duri mai ira na veikomiti ni yaubula ena veikorokoro. Sa vo sara toka ga e dua na koro me na qai lai vakaduri, duri. Oya na kena sagai tiko ga me maroroi na benu. Sa vala sara tiko vakaukauwa o Namara na gauna oqo, baleta na kena maroroi na benu kei na veisautaki ni vakasama me baleta na draki veisau. Ko da lako tiko, e na cau ni Namara ena yasana o Tailevu ka cau ni yasana o Tailevu ena nona tokona. Tokona sara tiko vakalevu na veiliutaki vakamatanitu, me vaka ni sa da kila vinaka tiko ena nona itutu vaka-chairman ni draki veisau ena vanua kei vuravura. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu kemuni na turaga kei na marama, qori sa na itakitaki lekaleka e rawa saka tiko mai vei kemuni ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Na vakavinavinaka levu vei kemuni na dau vakamuria na noda wase ni gauna oqo, na ivakalesilesi taucoko ni noda veivalevolavola duidui ena noda matanitu. Vei kemudou na tabana ni Register of Title, na kena vakalesilesi taucoko sara. Au sa vakadra tiko ni vei kemuni ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Sa vakavinavinakataki tiko ni itavi levu. Au sa via taura saka tale ga na gauna oqo ena vuku ni tabacakacaka e tiko kei kina kena veiliutaki. Me cavuti saka tiko na vakavinavinaka levu ena loma ni yasana vakaturaga o Ra. Ena kena cakacakataki saka tu ga na kena maroroi na noda iyaubula. Na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na itaukei ni iyaubula ena loma ni yasana vakaturaga o Ra. Vinaka vakalevu na nomuni duavata. Vinaka vakalevu na kena tokoni saka tiko na cakacaka ni kena maroroi na noda iyaubula ka valuti kina na draki veisau. Se cava da na taroga, na cava na noda itavi ena vuku ni kena na valuti na draki veisau. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka levu ena loma ni yasana vakaturaga o Ra ena kena tutaki ka cakacakataki saka tiko na lewa ni kena maroroi na noda veika bula me baleti ira saka tu ga na noda kawa ena veisiga ni mataka. Na vakavinavinaka levu saka tale ga ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu ena kena veikoro sa qaravi saka tiko mai kina na cakacaka ni kena maroroi na noda iyaubula. Koro vakaturaga mai Buretu, mai Tokatoka, Dravo, ena loma ni tikina o Namara kei Verata, na koro vakaturaga mai Namalata, na koro vakaturaga mai Dawasamu, na kena tikina Namena vata kei Nasautoga. Na vakavinavinaka levu ena itavi levu eda sa cavuikalawa saka tiko kina ena kena maroroi na noda iyaubula. Bolebole kina na noda veidelaniyavu tabu, na noda vanua vakaturaga ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Sa vo keda meda tucake, meda maroroya na veika baleti keda me rogo vinaka kina na noda Viti ena veisiga ni mataka. Me yacova na siga ni Turaga ena macawa ka tu mai, mo ni kalougata na dau vakarorogo walesi.